enfants avec Tino. Ok. Aujourd'hui, on va faire une autre histoire. La semaine dernière, on avait fait le loup qui voulait changer de couleur, hein, c'est ça. Et aujourd'hui, on a trouvé un nouveau livre qui est très joli aussi, qu'on appelle Coupi, l'enfant de la forêt. Coupi, l'enfant de la forêt. Tino l'avait eu, je crois, l'année dernière pour Noël, de la part de l'école. C'était un très très joli cadeau. Alors, on va faire comme la semaine dernière, on va faire un petit tour des émotions. Donc aujourd'hui, là, tout de suite, maintenant, comment tu es dans ton corps, dans ton cœur, quelles sont les émotions qui ressortent le plus? Alors, on va vous en montrer quelques-unes. Donc, je suis joyeux. Voilà. Est-ce que j'ai peur? Peur de la maladie, peur pour les gens que j'aime. Est-ce que je suis triste aujourd'hui? Est-ce qu'aujourd'hui je ressens de la colère? Est-ce que je suis jaloux? Jaloux de mes copains, de mes copines, de mon frère, de ma soeur? Ou est-ce que je suis tout foufou, complètement excitée, incontrôlable? Voilà. Donc, quelle est l'émotion qui ressort le plus aujourd'hui? Donc, si vous êtes tout seul avec la caméra, vous faites une petite pause, puis vous essayez de réfléchir à ce que vous ressentez là tout de suite maintenant. Si vous êtes avec papa ou maman, faites une petite pause pour en discuter, tout simplement. Toi, Tino, t'es comment aujourd'hui? Tout foufou. Tino, oui, c'est souvent le cas, il est tout foufou. Ok. Bon, c'est parti. On va commencer avec la salutation au soleil, avant de raconter l'histoire et de faire les différentes postures. Donc c'est parti, on va venir se placer sur son tapis. Voilà. Alors, au bout du tapis, on s'amasse Titi. Les pieds à la largeur des hanches. On pose le doudou, Tino, s'il te plaît. Voilà, on s'en servira plutôt à la fin de la séance. On prend une grande inspiration, on monte les bras en montagne. On tire les doigts vers le plafond, on se grandit. Puis on ouvre les bras sur les côtés, on plonge pour faire le sang. Witch. On relâche bien la tête, on relâche bien les bras. On recule le pied droit loin derrière pour poser le genou droit au sol, le cheval au galop. Ensuite, on accroche les orteils. C'est bien les choses se tourner en planche. Planche à passer. On pose les genoux, on pose le ventre, on pose la poitrine. On inspire, on fait le cobra. On accroche les orteils dans le sol et on vient en chien tête en bas. On pousse les fesses vers l'arrière. Poussez bien les fesses le plus loin possible. On pousse les fesses, on essaie d'allonger le dos. Très bien, on repose les genoux au sol. On inspire, on vient en chat. On pose le pied droit devant, cheval au galop. On ramène les deux pieds côte à côte pour le sandwich debout. Et on pousse sous les pieds, on monte les mains vers le plafond dans la montagne. On s'étire et on redescend les bras le long du corps. On refait encore une fois, Tino. Allez les enfants, on inspire. On tire les mains vers le plafond. On tire les mains. Montagne. On descend, on ouvre les bras ensemble. Witch. Lâchez la tête, on recule cette fois le pied gauche, très loin derrière. On pose le genou gauche au sol. On fait le cheval au galop. Ensuite, on ramène les deux pieds pour faire une belle planche à repasser. Et on repasse une fois. On pose les genoux, le ventre, la poitrine. On allonge les pointes des pieds. Cobra. Et on accroche les orteils, on vient en chien tête en bas. Alors on pousse les fesses vers l'arrière, Tino. Essayez d'allonger les jambes. Sans bouger. On essaye de plus bouger du tout. Et on repose les genoux au sol pour le chat. On pose le pied gauche devant, c'est sûr, pour le cheval au galop. On ramène les deux pieds côte à côte. Sandwich debout. Et on
on déroule, on va monter pour une jolie montagne russe. Et on ramène les bras le long du corps. Ok. Comment tu te sens, Tino? Est-ce que tu as plus chaud dans ton corps? Ouais, hein, normalement, on peut vous sentir un peu plus réchauffé. C'est parti pour l'histoire. Donc, Coupi, l'enfant de la forêt. La pirogue file sur la rivière verte, frôlant le feuillage des arbres penchés. Des fleurs en forme de chevelure laissent flotter une odeur de vanille. En quelques coups de pagaie, Coupi arrive dans une petite crique, attrape son arc et ses flèches et saute sur la rive où affleurent les racines. Son père lui a appris à pêcher à l'arc et, pour la première fois, il pêche seul. Alors, on va commencer par faire Coupi avec son arc. On se met debout. Tiens, Tino, debout sur le tapis, comme tout à l'heure en Samastiti. Donc, vous allez commencer par garder le pied droit devant et reculer le pied gauche. On va faire ce qu'on appelle le guerrier 2. Donc, on va représenter Coupi avec le guerrier. Donc, on plie la jambe droite. Plie la jambe droite, la jambe de devant vers moi, plie le genou droit vers moi. Hop là. On a vu que tu enlèves tes chaussettes, mon titi. Enlevez les chaussettes hein, si vos enfants en ont, pour ne pas glisser sur les tapis. Hop. Voilà. Merci. On écarte les jambes. Voilà, on plie la jambe de devant. On tend bien les deux bras. Voilà. Attention, le bras de derrière doit être à la même hauteur que le bras de devant. Très bien dit. Ici, donc là on est en Coupi. Ensuite, on va tirer à l'arc. Donc on attrape la flèche avec la main gauche. On tire, on inspire, on tire le coude vers l'arrière. Et on souffle, on lâche. Voilà, encore, on inspire. On étire, on ouvre la poitrine, on lâche. Encore une fois, on inspire. Il faut bien être solide sur ses pieds et on souffle. Encore une fois, on inspire. On vise et on souffle. Ok, on revient en Samastiti. Et on change de pied. On recule le pied droit. Et on plie la jambe gauche. On monte les bras parallèles au sol. Voilà, on attrape la flèche, on inspire, on tire le coude vers l'arrière. Et on tire. Encore, on inspire. Et on souffle. Encore 2 fois, sans bouger les pieds. Hein. Plie bien ta jambe de devant, Tino. Inspire, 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 inspire. Ok. Et on revient en Samastiti. Très bien. Donc, Coupi, lui, il tire à l'arc pour pêcher des poissons. Donc, on va faire le poisson. On va s'allonger sur le dos. Alors, on ramène les pieds près des fesses. Les pieds, je l'ai oublié. Non, les pieds au sol. On va poser les mains sous les fesses. Et on va rallonger les deux jambes. On allonge les deux jambes. Voilà, les mains sont sous les fesses. Et ensuite, vous allez essayer de regarder derrière vous. Vous allez hop, monter la poitrine vers le plafond et regarder derrière. Voilà, très bien. Okay. Aidez votre enfant si besoin. Les jambes allongées. Tends bien tes deux jambes, Tino. Voilà. Et tu montes la poitrine. Voilà, regarde loin derrière. Essayez de rester ici sans bouger. Allez, encore un petit effort. Voilà. Allongez bien tes jambes. Et on relâche. Très bien. On continue la petite histoire de Coupi. Coupi, oui, Coupi. Donc il observe les poissons se faufiler entre les rochers. Il tend son arc, la flèche pointée vers l'eau qui tourbillonne et se fige, osant à peine à respirer. À peine respirer. Soudain,
un perroquet en costume jaune et bleu sur la branche d'un arbre ensemble lance un strident. Je ne sais pas si je l'ai bien fait. Coupi est déçu. Il vient de décocher une flèche sur une carpe dorée. Hélas, le cri de l'oiseau l'a fait sursauter et la flèche est allée se perdre au fond de l'eau. Donc pour représenter le perroquet, on va faire un pigeon. Voilà, on va représenter Le pigeon. le perroquet. Donc on est assis, on est à genoux sur notre tapis, on avance les mains et on ramène le genou droit entre les deux mains. On allonge la jambe gauche derrière. Alors on va ouvrir un petit peu le pied droit. Hop. On décale un petit peu le pied droit vers l'intérieur. Très bien. On prend une grande inspiration, on regarde vers le plafond. Et l'expiration, on relâche en avant. Et on ne bouge plus. On inspire. Et on expire sans bouger. On se rappelle de la respiration. La respiration, on gonfle le ballon, on gonfle son ventre et on dégonfle le ventre. Inspirez. Et expirez. Encore une fois, sans bouger, on inspire. Et on expire. Très bien, on reprend appui sur les deux mains, on remonte. Et on fait la même chose de l'autre côté. Hop. Cette fois, on avance le genou gauche. On garde la jambe droite tendue. On décale un petit peu le pied gauche. Voilà. Alors, descends bien ton bassin Tino. Éloigne ton pied droit derrière. Voilà. On inspire, avance, se grandit. Et on expire, on plonge en avant. On gonfle le ballon 3-4 fois. On inspire, on expire sans bouger. Encore une fois. Très bien. On reprend appui sur les deux mains et on remonte. On referme les deux jambes. Ça va Tino? On commence déjà à se calmer, à s'apaiser. On continue notre histoire. L'enfant entend rire derrière lui. Il se tourne. Un vieillard, appuyé sur un bâton, un sac sur l'épaule, se trouve là. Coupi est vexé. D'où viens-tu? Demande le vieil homme. L'enfant pointe le doigt vers de grands arbres dans le lointain. J'habite là-bas, près des palmiers que tu vois. Je suis un Wayana. Nous sommes comme des frères, dit le vieillard. Je fais aussi partie des peuples de la forêt. Je suis un Wayampi. Mon sac de manioc est bien lourd. Veux-tu m'aider à le porter jusqu'à mon village? Coupi fait la moue. Il aurait préféré continuer de pêcher. Mais c'est un vieil homme qu'il a devant lui. Maigre comme une liane, fragile comme une brindille. C'est ainsi que Coupi, le sac de manioc sur le dos et le vieillard courbé sur son bâton, entrent dans la forêt. Et dans la forêt, qu'est-ce qu'on trouve? Tino? Des arbres. Allez, on se met debout, les petits riches, pour faire la posture de l'arbre. Voilà. Soit on pose le talon sur la cheville, soit sous le genou, soit à l'intérieur de la cuisse. On colle les deux mains et on essaye de ne plus bouger. On fixe un point. Si on est à l'aise avec les équilibres, on peut même placer les mains au-dessus de la tête. Alors, on essaie de ne pas bouger, on respire 3-4 fois, on inspire, on gonfle le ballon, on gonfle son ventre, on expire, on rentre son ventre, encore. Très bien, on change de jambe, on fait la même chose de l'autre côté sinon. Allez, soit le pied au niveau de la cheville, soit sous le genou, soit au-dessus du genou, à vous de voir. Allez, on bouge plus Tino, on garde les deux mains collées devant la poitrine, on fixe un point. Si on est à l'aise, les mains au-dessus de la tête, tout va bien.
Très bien, on pose les mains devant la poitrine et on relâche. Ok? C'est bien, on entre dans la forêt et on continue notre petite histoire. Au bord du chemin, un bourdonnement émane d'un tronc tordu. Le vieil homme colle son oreille contre l'écorce. Écoute. Coupi soupire, il aimerait repartir à la rivière pour pouvoir pêcher. Il pose le sac et colle son oreille contre le tronc. Ce sont des abeilles qu'il entend. « Ça alors !» s'exclame Coupi. « Je comprends ce qu'elles disent. » Donc on va faire la respiration de l'abeille. On va venir s'asseoir sur le tapis. Tino, on s'assoit en tailleur. Alors, on va poser les pouces sur les oreilles. On va boucher ses oreilles avec les pouces. Alors, faites-le pas maintenant parce que vous allez plus m'entendre. Tino, regarde-moi. On va poser les doigts sur le crâne et les pouces vont boucher les oreilles. D'accord ? Donc, vous allez prendre une grande inspiration, vous faites le ballon. Et à l'expiration, vous allez faire le bourdonnement des abeilles. Les doigts sur le crâne, on bouche les oreilles, on peut même fermer les yeux, on inspire et on expire les abeilles. Encore une fois, reprends ton souffle. On pose les doigts sur le crâne, on bouche les oreilles, on ferme les yeux, on inspire et on expire. C'est bon, Tino. Ok? Ça va, les petites abeilles? On continue notre histoire. Et que disent-elles ? Demande le vieil homme. Les abeilles voudraient sortir, elles sont prisonnières. Oui, dit le vieil homme, pour cela il faut casser cette branche morte. L'enfant tire de toutes ses forces sur la branche qui casse, libérant les abeilles. Une odeur de miel se répand. Ce miel est à toi, dit le vieillard. Tu reviendras le récolter avec les gens de ton village. Coupi a l'impression que le sac pèse de plus en plus lourd et que le chemin est sans fin. Des singes se balancent mollement de branche en branche. Arrêtons-nous là quelques instants, propose le vieil homme. L'enfant s'assoit sur une pierre plate. Il voudrait tant revenir à la rivière pour pouvoir pêcher. De dessous la pierre semble venir un bruissement. Coupi se lève et colle son oreille contre la pierre. « Ce sont des fourmis, dit l'enfant avec étonnement, et je comprends ce qu'elles disent. » Alors on va faire tout simplement, on va représenter la grosse pierre en faisant ce qu'on appelle la posture de l'enfant. Tiens Tino, allongé, pas allongé, à genoux. Vous allez écouter les fourmis sur la pierre, sous la pierre. Restez ici. Donc soit vous posez l'oreille droite, soit c'est l'oreille gauche, et vous écoutez les sons. Vous écoutez sans bouger. Une pierre, c'est très lourd, elle ne peut pas bouger. Tiens, que disent-elles ? Demande le vieil homme. Elles veulent agrandir leur royaume, répond l'enfant, mais la pierre les en empêche. Alors il faut enlever la pierre, dit le vieillard. Coupi tend ses muscles, soulève la pierre avec difficulté, puis la fait basculer. Reste dans la pièce. Voilà, dans la posture de l'enfant. Vous pouvez changer le côté de la tête. Au milieu de la fourmilière, un diamant couleur de ciel bleu. Il est à toi, dit le vieil homme. C'est toi qui l'as trouvé.
Coupi est très fier. Il l'offrira à sa mère. Ok, tu peux te relever. C'est fini pour la posture de l'enfant. Bien, Tino. Ils se remettent en route. Il fait de plus en plus chaud. Le sac de manioc écrase l'épaule de l'enfant. Un tatou fouine dans le sol à la recherche de chenilles. Coupi s'arrête net. Un boa couleur de feuilles se dirige vers le fouineur. Il va manger le tatou, murmure l'enfant avec tristesse. Tu peux l'en empêcher, dit le vieil homme. On va faire le boa, ou ce qu'on appelle en yoga le cobra. Tu veux voir, Tino, comment tu fais le cobra? On le fait dans la salutation au soleil. Alors les coudes vers l'arrière. Hein. Donc on s'allonge sur le ventre, on pose le front au sol, on va placer les mains sous les épaules et les coudes regardent vers l'arrière. Donc on inspire et en soufflant, on décolle la poitrine et la tête pour regarder devant mais sans décoller les pieds. Et on reste, on bouge plus, on inspire et on expire. Tirez bien les épaules vers l'arrière, hein. Pas les épaules vers les oreilles. Au contraire, vers l'arrière. Allez, on ne bouge plus. Encore un petit effort, Tino. On inspire. Et on expire. Encore une fois. Ok. Et si vous avez envie, vous pouvez venir dans la posture de l'enfant. D'accord? Continuez à écouter l'histoire. Sinon, non, tu vas rester comme ça? On continue. Que va-t-il se passer? Coupi tremble légèrement. Que peut-il faire face à cet énorme serpent? Mais il se rappelle ce que lui a raconté son père sur les animaux de la forêt et il lance plusieurs cris à la manière des aigles. Le serpent s'enfuit car il craint l'aigle, son ennemi. Tu as réussi, dit le vieil homme. Continuons. Le chemin grimpe dur. Une trouée dans la forêt laisse voir la rivière en contrebas. Le cœur de Coupi se serre. Des arbres ont été abattus. La terre a été mise à nu. On ne voit plus que la boue de couleur rouge. Que s'est-il passé demande l'enfant. Des hommes sont venus, ont blessé la forêt pour trouver de l'or, répond le vieil homme. Mais la terre pleure, soupire l'enfant. Je l'entends pleurer. Pourquoi est-ce que les hommes ne l'entendent pas pleurer? Les hommes ne savent pas écouter, murmure le vieil homme. Arrivés au village, l'homme et l'enfant s'assoient à l'ombre d'un palmier. Dis-moi, à quoi ressemble la terre demande Coupi. Le vieil homme ramasse une noix de coco. La terre est aussi ronde que cette noix, Coupi. Et cette terre nous appartient dit l'enfant fièrement. Non, dit le vieil homme. Ah, fait Coupi, déçu. Alors elle appartient aux fourmis, aux abeilles et aux tatous? Non plus, dit le vieil homme. Elle appartient au serpent? Demande Coupi d'une petite voix. La terre n'appartient à personne, dit le vieil homme. Soudain, un singe capucin se laisse tomber entre le vieil homme et l'enfant, s'empare de la noix de coco et s'enfuit. Coupi, le vieil homme, éclate de rire. Je dois repartir à la rivière, dit l'enfant. Je reviendrai te voir. Je connais le chemin de ton village. Je t'emmènerai à la plage et je te montrerai les tortues luttes, dit le vieillard. J'écouterai la terre, je te le promets, dit Coupi en s'éloignant tout doucement. Donc on va finir cette histoire avec la posture de la tortue, si Tino ne dort pas. On va venir s'asseoir sur le tapis. Titi. Donc on va coller les deux pieds. Je vais me mettre face à toi. Tino dort déjà. Alors, mon Titi, allez, plus qu'une dernière posture. Viens vers moi, mon chéri. Faites les deux pieds comme ceci, là. Les pieds sont collés. Assez loin. Essaye de les éloigner un petit peu plus. Éloigne-toi. Éloigne les pieds. Avance tes pieds vers moi. Voilà. On va glisser les mains sous les jambes. On va attraper ses chevilles. Et on va relâcher la tête. Pour fermer une jolie carapace. Allez, on essaye de ne plus bouger. Et on va faire 3 respirations. On inspire, on gonfle le ventre.
Tu vas pouvoir prendre tout ton temps pour t'installer confortablement. Allonge-toi dans la position que tu as envie, qui te fait plaisir. Prends ton doudou et serre-le fort contre toi. Mets-toi bien au chaud sous la couverture. Tu peux, si tu le souhaites, faire quelques grandes respirations. Poser les mains sur ton ventre. Gonfler le ventre à l'inspiration. Et rentrer le ventre à l'expiration, en vidant tout l'air dans ton corps. Pour pouvoir mieux te détendre et profiter de ce petit moment de relaxation. Essaye de ne plus bouger et de t'apaiser. Imagine-toi entrer dans une forêt, comme Coupi. Essaye de visualiser des arbres, des plantes, des fleurs et même quelques animaux. Observe les couleurs. Imagine les parfums, les odeurs. Le bruit des feuilles qui craquent sous tes pieds. Le vent qui souffle dans les feuillages. Observe les rayons du soleil qui traversent les branches et illuminent ton chemin. Comment te sens-tu ? Tu es en harmonie avec la nature. Continue ta balade, ta promenade et observe ce qu'il y a autour de toi. Et prends un instant pour t'asseoir sur un banc ou sur une grosse pierre pour te poser un instant. Profite de ce moment agréable pour te poser et te calmer. Et sens tes pieds appuyés contre le sol, s'enraciner, comme si des racines poussaient sous tes pieds dans la terre. Puis imagine qu'un grand faisceau lumineux sort de ta tête et de tes bras pour aller jusqu'au ciel. Tout ton corps est relié à la nature, du centre de la Terre jusqu'au centre de l'univers.
Tu fais partie de la nature. Et tu te sens bien. Tu vas pouvoir tranquillement bouger tes petits orteils, bouger tes doigts, la tête, t'étirer, bâiller si tu en as envie. Et si tu dors, reste autant que tu le souhaites dans cette posture. Merci d'avoir suivi cette séance. Tino et moi vous souhaitons une belle journée et continuez cette pratique, cette belle pratique.